China's self-developed bobsleighs are helping boost winter sports. These bobsleighs were developed by China FAW Group Company, a leading automobile maker, and China Aerospace Science and Technology Corporation. They are believed to be one of the first bobsleighs developed in China. 我们仪器呢是负责整车的方案以及这个制造装配。雪车作为一个竞技运动的话呢，我们是从来没有接触过的。我们对国家雪车队运动员的舵手进行了人体仿真建模，然后利用仿真的方法，在这个计算机里模拟出来这个运动员使用雪车这个状态，让我们这个所有的设计师都了解这个运动员是如何使用它的。最后我们来保证我们的设计方案是能比我们国家队现在用的这个雪车水平还要高，性能还要强，可靠性还要高。